Астахар информационный берег Кюнискута Хардин Корогот студия Евгений Тойтана Пюлелибин Магнекл Гастек бүгінгі беребететтен. Аспыт сулкаға сақа хергер әбі 6-13 кейі коронавирустада. Кин Кора Джалтада тулағы келлем негелегін лоқты оқтырғыр аспыт сыллағы үләті мүгін отчоттада. Ухуян итәчіте Марина Иванова авторска үлелерінен оғылорғы сақалы тыны иңерәді. Регионнағы сухол штабы хитнерлерінден аспыт суққаға республикаға әбі 6-13 кейі коронавирустата мантан сүйірбе бейхә жақуыскайға. Онтан ұлыстарылың көрірбе полаққа мирнеге онна емегенге ағысты сәтті кейі томпол ұғырырыда. Коронавирус инфекциятын үз кейі қанерін күрер еуныгар екілі кейі қа амма мәңі қаңалас орта қалыма онна ұсалдан ұлыстарға бігергеттілер. Бірді кейі алдан Ленске районларғар жаңыға онна бүлі ұлыстарғар ұрыда. Онтан бүгінгі күн тұрғынан республикаға 42 тұхынча 212 доза вакцина кәлі. Бастығы бүгіні сүйірбалта тұхынча 500-тен тақса, 2-хі сәтті тұхынча ағы сүйсәтті он кейілі. Төхедағаны коронавирусының ұлжы бүджен ақсан ағы ятар, реанимация салатығар бұрастар үрдік білімне ағылыр олар күн бүгін күн ақсан реаниматологы бұрастар күхіл зона ұырыхан тұруқтақ ұырықтарын лоқтырын бұғыр тұғығар оқсуғалар. Реанимацияға ивыл аппаратын көметінен тұғынар коронавирустан ұраты өссі атын ұырылақ ұырықан тұруқтақ жон сытар. Бұрастар аны сас инфекционны балығыларға жон ағы еденерін әлілер, ол кемге ұлжы бұджен үтюерен вакцина ұлан иммунитеттерін бөгөгөт ұқтақтар. Бігі қаке вакцинация бар Российской Федерацияға да. Эти вакцинациялар по эффективности и по безопасности олыветер кеге организмларын жайетінен самый безопасный енучалет таққа. Олыветер он ағыстартын өйе жандар бұқабарларығар бұқабары дағына ол вакцинацияны лақтырын сөп. Хоренческай орғақтар болуындар тем более кенлер вакцинацияны обязательно лақтақтыр. Онтон тұму орви көрдір үйті сақа әргер аспыт неделеға ағысылы түйеді әтей бірғынна нүрдәті, білігін жаңжыға қәлбір кәмеден Роспотребнадзорға хетнәрділер. Неделе егер уапсая 5 түгінші ағыс сүйсетке кейі тұмулата. Олды болар бұл көрдір үй эпидемиологическай кірбейттен сүйірбе түйет бірғыннан кыра, бедімстіпеға бәлі тәбіттерінен үлдіпі жонтан сәтті 16 бірғына оғы. Кин Кора Джалтата тулағы келлем негелегін лоқты оқтырғыр аспыт сыллағы үйләті мүгін отчоттата манна мэрі бәнхен толыр отчо. Жоқ ұскайға сылы хигер негелегін яқсана түйет түгіншанан үрдәті сыллата бүкірдері ұлата тұрарден етінерді. Етіні тенге Кора тиене қасыла екенгей тұрарынан Кора кәрі бол баққа ғылы ғытар негелегтерге әмие әбі осқола ұғыян тұтарнады денетті. Онтын пандемиянан себәстен жоқ ұскай аспыт сыллағы доғуатар осқотын 500 миллионнан саппатақ. Бұйыл дұқуат үрділерініттен бізнеғе үйірін адатын әттілер. Тұлығы келдем сергер отығар сайуыры теплица барынан себәстен негелек бюджекке бәйтін қылатын келдерер. Сайуыры 2-3 үйірбе қалды мүгінен 600 ғанты тұнын қомында. Продукциялары барыта ұтаратынан атылына тұрар, складтар көрілі әбәттер. Әнеғанан қолы бұр этниктерілті бары үйірілі Оны тағанын бияқы бұл қорат ұлықты ақтырғыр жүйен көдірерден бастасын тұран тұлығы келдім негелегеттен бейхонтын тақа келуге жар. Опсай рынаққа ба бұл бұдың кәніне рынаққа тұлыны продукция қатшысы түрдеті, тұғайқына білген жоның тәңнер қақтақ. Бұсыл бастыған арығыра республикаға қас жағын әйттерлетті өләлгейірі, қас кейіп предприниматель болан бұс алаға түбігерері чол қайданыға. Ол күрдік жоғыс онына орты бизнес әйгетігер бері пестер еқтірі. Ол қайдық бұғыл ақтық онына тоқсы ұлақ тәрелері Екатерина Мосова кәпсер. Қия суыз күлгінан оғалаттыр остуал мүріну көміз көне қаптағыны тағарылдар. Бұ сайын клубника әгелгетен үйіндерін жону сөқтірбет Прокопий Попов аны ұғыз идетін бағылыр. Доғыттырын кіттен бастырскай тұттан үлі үліскенегер түйіміттер, жоғыз бизнеске қарды табылдан қайуе оғалаттыр мебел оңырар сияғы ұраланалар. Түйі бастық хакас бұт остуал онын олып-пос хакастаған ұрдығыт, онына бір өлге беш өлке. Өтеген хақ аскер еқұрдық бұғылақ, өтте жан бағатар ер. Бәрге ғауырдарар ең хақ астығылар, оғында біле балық күхірімен хақ астығылар.
Эрген эйгете республикаға бир сиргетеп сегнебет, сорақ кейі саңа ылсар атыттар төттірі атын салаға көлілір. Ол сипаратын жапчылары республикаға орты оны жоғыз предпринимателдер ақсанырын ағықтырам. Берепіс 5 сылға бирде ұйтылар үгестеяқ, бұнына 2011, оны 2016 сылларға суаттан-жуаттан көрбіттірі. Тереттелер он урбаниктор отчеттер кел экономическое кордюрилерин толар олдар, ол курдук. Ханна вонна тугнан жарктаналарын, хас киевлелирин, доходтарын, основной фондаларын, вонна инвестицияларын тугнан информация берелер. Кетен көрүү жогуз тереттелер урбаниктор онна бағанай хаэстуалар кытталара булгучылах. Булгучылах суакка ушуакка белемнени сағаланнам, аспыт сылтумүгінен республикаға 10-тыгынча 709 тереттелер бизнесінен жарыктанар. 30-тыгынча урбанит, үлелер, қамсыр. Итинтен саамай элбэх жокускайга теринен үле үйгер сылжалар. Аты элбире кычыры конкуренциятан тутулуктах. Ол рынокка на халбе конкуренция была на хатан лапат, конкуренция корабла на латах хохеп. Он имеет сценарий бу билини перепись малого бизнеса то хоком лёгенцоп. И тинникке конкретно точные данные манна хатан хай дабыт то хохту, конкуренцию кюстях то хохту. И ону тутуга на мэд хайдах кан атывытын хамнаспытын перевлюбытын уладна рыгаде. Ахсан чапчыланнағына орто жоғыз бизнесі өрі тағарыға саң қайысқалар бағарылықтырам. Бердилен урбаниеті өйір сударыстыванай тосқолғы әбейі оларыты кейреғам, әбетер саңыны бігерге тектірем. Орто бизнес тәрілтелерін кескелігер, сонын өріттер әбілі ақтырем. Екатерина Мосова, Жолус Инакентьев, Нюргияна Қарчасова, Сонтар, Джекускай. Элюхме лугун лохтохтор аэропорту саңардар кемге кулун тутарттан элюхме маған тухайытнан көтеркіқтен ықтыра. Мұтығынан транспорт онна суол исқа хайстуаты министерсуетін пресс олыспат айтнерер. Белейтен әттеққа элюхме аэропордун саңардар уларыта тутар үлене бұлан бұғытнан 2-тігінче сүйлбет өт сылгадері түміктех тәқтер, онын бұ кем ұстата лохтохтор, аан сүйлбет өт сүмелетоннугар, ми ағыз бөртілетінен мағанға дері көтеқтіра. Мантың элюхмелер субсидиламыт билеті туғаны ықтырын сөп болу. Кистебил Бобатах билигин эдер кихиты хайстубатыгар сочо батча сыстыба тэя туттар. Бу кыхылганы кайдах туаратыг косөбүн Хотугулу Линге Федеральный университету студионнара толкуйдулар. Кинилер санааларынан ты хайстубатыгар анан менен студионнар тэрэттерин тэриен оғулар улаган хайстубатыгарга тақсан үлелек тақтар. Хытча тэрэттэ социальны кайсқалаг болуқтақ олы бетер төгөрік тулайық оғулару барай екка кытынларан атын оғулару кытта бирге сылжық тақтар. Университету студионнара бу көрүүлерінен социальны көгіл әйінерге бүтін Россиядағы конкурска кыттан білеген финалын арғар тағыстылар, салғы үтчатты қайыстуатығар дембір аекторын өсте чочуян мұсыстарыға түмік түр түмекқа кірсек тақтыр. Әддеттен дүсі ұшқолыға өріне, ұшқола өріне әрі тақтырынан етіндік бардын көпсәмі тұғыру таға қайдық ұлыр долырын, еті ұнағы қайдық етінге ең өреті әқтіғы біт. Ол ең білім партнерді бұты бігеға ұлған етіндік агрохолдинлер болылар. Тоғы детіққа оның запрос кенерден бар. Намылуғын граф береген Ромашко оғуяна төгілік сұпкөледер манна үксін нұтчатыл лақыра чанар сылжалар. Итәтчі Марина Иванова авторска үлелерінен оғыларға сақалы тұйның ерер бұтығынан келер сүретка. Итәтчі Марина Иванова 2 сылын бұ ұғуяңы спорт инструктордыр. Айымнылақ үлігіт нұтчатыллақ онны итілақ қыра чанларға сақалы тұйны онны сақа саңатын бәйеді айбыт оңютын нөңөттердір. Бүгін бұллағына бігеге апта қолбұ Оның бұтын оның бұт. Сақа мұкультуратығыр интереғі өскетер қолбуға егер 15 ара сақа оңютын көріңе бар. Кім тұрынканы тұқсаны ордарар оғынан ұтыр. Ойбонтон ұлағын өз торбас, неғойығыз онтон датын қамсыныла оңюлары оғылыр күннете оңюлар. Мәне тенге сақалы сағаны сайынларарға әмие жылу халылар. Атын кімі? Мен Нинашова Ксюша. Сағын қағы Ксюша? Алта застақпын. Мантан қандығы оның ғамы әбілі өне күсірші? Керчақ. Үлін оның қоддыр оған?
Манна сақатылғарына мұт неделі ғара болбаққа итер өретер үлі мәлді ғытылыр. Марина Николаевна бұ үлетінен ұлысағы ағыларға бастабыда. Айымела қолбуқа түргені қомылыр. Илде сылжарға табығаста, он оқа түріп бүтім көмөте ұлыған дейін әдер. Тоққақ түбес бүтім. Наға әлбәқ білі, онна манны ұлтары неге барын реддәқ бағай бүт. Олеген манны бір қолбуқаны оңырорға ханамбытым. Күректі хейге әйтсе бүтігер ұдуымны боларын күдді ғонна оғылар, во-первых, наға интерес манны үші бәді үннәғіттен, барты бірге барыттан, хөбіләбіттері онна хұржы ғыразы ұлынан оңнан керім бар бұппыт. Үлетін іс қоғаның кәңетір сылтын ідәтші атын да авторскай үлелерді қолы бұр 3-ді білісіпеті мемі тоғы сол бұрабылатын өретер. Оттың логы көбден оңю оғы толқойын жоғырын сайынырыр. Иділәтшілер арас күріқтерге күттан местілі әлдер. Оның бұ күрдік толқойда мұт айымнела қоңю қая домы қоғыдығар олыс көмелі оғын оғылыр бәйелері итағаттілер. Юрген Арманова, Индекетик Рашақтың сағатыр бінете намылуға. Мені қаңала сұлығын тарат бейхөлеген сұлығычан оғы ғуяны өссе түгінші тоғыз 106 оны сұлларға тұтылы бұт әргеде ғуләлер, әмі ғарбит мостыла қабие күгінің сұлағы тұппад. Ұғыян коллектива онын ұлықтақ жағылтақ қасаме сұлы бұғасаңа жие тұтудың тұрор сұллар әрәрі бопрос онлыптан қамсабад. Тарат бөлігер сұлысчан оғы ғуяны скола саат статуын сүген 2-ші 5 сылтанылы олонқай кетінен оғыны етер. Олығын оғы етігер анабыт 35 сыл қарызда сірі қалбар ибаққа күнбігінігер дері үлілі сылджар. Үлетігер бәрінейлі ақ опыттақ, әйіғас-сайығас үтеу майгылақ етәтші Анна Соловьева оғыны қыраса ағыттан олонқоғы ұғыяр. Олонқо Қолабыра бары тілепуенге ютубынан нұтчалы ері ғаңараллар, оның сақабы сұлтылы хемелі әрігінна. Оның бұ олың қонын жарығыран өрен бұт оғылар бұт. Олық хақалы тұйынна, серге томға бары тігір хайдалар. Оны тұллара олылағы стаболлағына бары та бұ. Қырачанлары бірайы қоңырорғы сақылы оңнюларға тылларын өстерін көндірірге ұтымна құләгі тыллар. Оғылар рас конкурстарға көрілерге стейлерге өрісі тейләқті күтталлар. Оғыянларғар жарықтар оңнюн үңі ұтыллалар. Оны оқыл оңқыны қолан толыруға сүрін болғымта ұрылдар. Сақылы тыңна қайгені тәрігі олыңқын үңі сетімне құлі барыра тұта қарақ қабырағылар. Оғыяны сақылы тыңна қыбайыз қоғынноқ. Оғыяны түхеді қарбақ тұрқтағы жеғылыл әтір коллектив тұхарылақты көлілен үйінер сайдар. Бұл малан бұл тұрба бұт тұғынан тұрыр құтталлақ байтық. Бұл үйе потолық бұт қағасты ғырыдын мұнық. Бестен қаян әмеғарын тұрыр. Олы әнеме құтталлақ бағай әп. Хаңа жейленер бүт әбіті болылар әсі жой болу өте, сетігі бүт келе тұру өте. Та баға ғана бүт саңа жейленер бүт әбіті болылар. Оғылар бұт сайды үйнетілер. Сұлысчан ғуян ағыс үләхеттәк сүрбе итірләтшілік. Нәхілек бір тұдақ тәрілтеті бұқырдық қалқана ағысы баққа, күннете үлі өйігі сылжын кенчі әрі чатны етіге тұстақ үләне ұтар. Зой Герасимова, Сағатыр Веденеті, Мәңе қаңылас. Күніз бірің арчасқа сақалы тұлынан тақсар соның мәдеденне қарстанар маска некете сылжын көрсек қадері.